السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Toi onora zedún báiyain de koumor hókor mazé báfa sinta goró, onora zedún musibot ókkol aiyé, aiyér, aibó, inor mazé onorattún sobor gorá foribó, toi Allaye añáráre kamiyab goríbo. Dusára lombor mazé Bangladecór báiyain, onorar beci beci cúkuriya. Aijja añáráre añctho 10 bosór foijjonto Bangladecór mazé zaga diyó, toi añárar bozzoma cóor, toi onorar beci beci cúkuriya. Añára honó Bangladecór mazé tákibolla, zindigi goríbolla aiccí de no. Toi onora buzódde añára ei zagar mazé aiccí, tará eçé tái zaibói. Honó din kiyamotor dino híyan onora héyal no goríba. Kiyólla buli hoilé, añáráre zodi ekkán ekkán bilding dódde óileyo, Allar kosóm hái hoiddé, añára Bangladecór mazé, kiyólla añárar zomin Arkan. Añára honó eçé aiccí de onorar decór mazé táibolla aiccí de no. Añáráre zulúm gorédde etolla, añárar zominottú añára nela firibolla mehénot gorédde etolla, kucíc gorédde etolla, añára híinre bordac gorí no fari, añára e zaga iyanor mazé aiyóre duniyaré insáf dibolla aiccí. Tóile héçe insáf dito aiccí de héçe, héçe hossú Bormar dalal ókkole rifúzir mazé zulúm gorédde asé. Onora dalal híinoré domon goríbolla kucíc goró. Zodi añárálla ham goródde óile, Ruáingalla bála ekkán rasta tuwódde óile, dalal híin talac gorí gorí oró onora híinoré hótom goríbolla kucíc goró. Ziíne dec saibólla kucíc, dec saibólla buli oró toiyar óiye, híinoré muúmikká loi zai dibolla buli oró kucíc goró. Ó mor báiyain, duniya yián saladde hone, Allaye saladde. Kafer dec asé, musolmanor dec asé, beggún Allaye saladde. Híba híyan salaibar mustahek de tolla híbar híyan zimma diyé. Zomin yiánottú añára honó kessú loi zai fariyum né? Kessú loi zai no fariyum, háliya mori zai foribó. Óde óde, ende ze amol goijjó, amol híyan loi za foribó de Allar hañsé. Allar hañsé juwab dibolla buli oró, juwab di faribolla buli oró, Allar hókum mozin soli, koumoré zeddúr foijjonto rasta deháibar hók asé, héddúr rasta dehái dibolla buli oró kucíc goró. Onora Ruáingaré kessú maincé hoódde, ítararé 1 lak fóuj banai diyo. Hé? Toi añára foijjonto sañt di taráre decán loi diyo. Añára dec loibolla hoiddé no. Ruáingar hók, rait ziyán Bormar hókumote loi félaiyóre, añáráre Bangali banaiyóre, añáráre zulúm gorér. Añára hók híyan saibolla buliyóre, añára aijja rifuzi ówa foijjé. Bangladecór mazé onora héçe, ki nam hoó, rifuzi boni táka foijjé. Toi hétolla onora hé awaz sanan no laiba, Ruáingar zomin Ruáingaye loibo. Onora Bangladecóttu añáráre hátiyar diya no foribó, onoráttu añáráre manúice diya no foribó, fóuze diya no foribó, kessú diya no foribó. Ruáingar zomin Ruáingaye loibo. Añáráre sirif rastagán gorí do. Ruáinga koumor bútore dalal tabbe asé de, inoré hótom gorí, ziyán rasta añáráttun asé, hé rastagán añáráre gorí do. Allaye tuáñrare rahám goríbo. Zodi añárar fitna yián zodi hótom no goró dóile, onorar uore Allah taala azab dibo. Yián añárar zomin no, tuáñrar zomin no, honikar zomin no. Zaga yiánottún Allar hókum mutabek soliyóre, hókum óiye de Allaye. Ere fitna goríbar honó giya nái, honó kanunor mazé nái, Islami kanun nái. Kiyólla hoódde tuáñra híyan Islami dec, hétolla hoó zattu. Ar kessú maincé hásarot gorédde, Ruáingga koumolla hásarot gorédde asó. Mor báiyain, hé torika félai do. Ziyán niki añárar badcá Muhammad ibne Salman Saudi Arobottún ziyán rasta banai dir, rasta banai dir de hé cissanor uore onora sukut táko, behétarami no goríba. Kiyólla Rohingya koumore hono Bangladecor nationality dedde no, Pakistanor hono nationality dibolla hoidde no. Tarare ekkán rasta banai diya foitte. Ítara Rohingya honodin Bangali no bonibo. Yián kéyal rakíba. Te hétolla ítaralla buli hásor no goijjó. Ziyán gorér baccáye tamam alemore, ki nam hoó, alemi musolman ókkolore mocuwara dedde, dinor uore solibolla ham gorédde, baccár hukum ziyán niki goijjé, híyanore rod no goijjó. Naforman boniba. Tesara lombor mazé, Bangladecor mazé beci beci raza ókkol guzori giyé goi, Cék Mujib guzori giyé goi, toi Cóhid Ziaur Rahman mori giyé goi, mari felaiyó. Toi inor uore onora moddor nozor rakíyore, héndilla maribólla ziín niki dalal tabbe ókkol asé, toi dalal tabbe hínore onora thík goró. Inore thík goró, sár mottú héndilla no fa. Ar onora hókumot bañdíba de, hókumot bonibó de híba. Allar hókum loiyóre, toi Allattú ziyán monca, ziyán fosón, híyan loiyóre hókumot bañdíbolla, raza banaibólla kucíc goró. Bilguwa gar bolor loiyóre honó ekkán ham no goríba. Tóile ehón Bangladecor hókumot zibá uiththé, añárar tottwabodayok sorkar zibá niki banaiyé onora, toi zibá Doktor Mastor Yunus sáb, toi iín honó tuáñra onora banaiyé de no, Allaye banaiyé de. Tóile yá onorare hókumot banaibólla híbaye ejazot der. Tóile hókumot banaibólla zodi ejazot der dóile, onorattú hókumot kibábe bana foribó? Yián Islami dec hoddé no. Fitna no gorí, onora beggún etminan no fan, muhábbotor sáñte, héndilla dec cánti óibolla, koume de asé sóiyi gorí soli faribólla, Islami kanun loiyóre solibólla, héndilla torika ekkán banaibólla kucíc goró. Allattú monca óiye de Islami dec banaibólla. Ehón toi Cóhid Ziya Rahmanor fua zibá niki Tarek Ziya asé, Alhamdulillah, híba razar mustahek. Mogor lekin onora fitnar thaimor mazé manúiccúare zimmadar banaiyóre onora híbare ódede cóhid goráibolla kucíc no goríba. Ehón fitna, koum ibáre koum bana foribó, Bangladecor koumore koum bana foribó, koum banai baade Tarek Ziya aibó, osubida nai. Ehón Tarek Ziyare tuli dibolla ziín niki gorór, híbare ducmoni gorór, hín buzá zaibo. Islami kanun loi, dinar de duniyai diniyan loi, onora kanun banaiyóre, Islami dec banai, zedin dec banaiba, hedin cánti ói zaibo. Onora só, Saudi Arobor mazé honó kismor fitna asé né? Kurani kanun zodi ódde óile fitna honódin no táibo. Zodi Kurani kanunottú lori giyé goi óile fitna ói zaibo goi. Hétolla beggúne mocuwara gorí, zin Allah wala báiyain ókkol asó, mocuwara gorí Islami kanun banaibálla kucíc goró. Zodi Islami kanun banodde óile añára onorár borkote añárar decó añára faiyum, incáallah. Zodi Islami kanun no banodde óile añára yó aró zulumot mazé foriyum. Te hétolla añárálla onorá fikir no goríba. Onorá añárálla fikir no goríba. Allaye añáráre hókumot banai dibo, decót cánti goráibo, añárálla buli tuáñra Bormá loi ducmon no óiba. Añárar babote hotá hoi, onorá ducmon no boniba, onorá zaga mazé onorá táko, kanunor mazé, hítarar kanun hítara táko. Ruáingar zobin, Ruáingar hát mazé kibá fai giyé de yían onorá sai táko. Ruáingar nafak zin niki rifujir mazé dalali gorér tabbi asé, híinor duara añára zulum háiye de Bormar hókumotor mazé. Tóile híinoré onorá hótom gorí óro sóiyi rasta ekkán banai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.